Ovako, ja sam Rimda, producent, beatmaker i pomalo reper. Dolazim iz Sarajeva, rođen 1993. godine, imam 27 godina. Ovako, muzikom se bavim pa možda neki 12 godina, tako negdje. Nisam ni broj. Profesionalno se bavim od kad sam ušao u Imperiju, eto, posljednje 4 godine. A sve ovo prije toga je bila kao neka priprema, učenje, ali eto, otprilike neki 10-12 godina sve ukupno. Ne znam. Od malih nogu nekako slušao sam uvijek taj hip-hop, bukvalno možda od 2., 3. razreda osnovne škole. Ono, Tupac i ti fazoni su bili. Onda sam došao do Ede Majke. Da li on Slušaj Mater bio album, ne znam koji on, 2003. 2004. možda da je taj neki bio. I onda sam njega slušao, pratio i kao počeo sam ja nešto pisati, neke tekste ono kao osnovne u školi s Rajom, ovo ono. Međutim, nisam imao nešto da snimam, nisam znao kako doći do beata uopšte, mislim, tada. I onda je meni u svemu tome lakše bilo da ja nađem program da radim beatove, sam sebi uradim beat i na to da snimim. I tako sam počeo u 8. osnovne, ja mislim da sam napisao taj neki tekst, snimio prvu pjesmu na svoj nekakav beat, to je bila katastrofa živa, ali tad se počelo sa tim svim. Najveći izazov, evo ima dosta, bar kod mene. Puno odricanja, to prije svega, to mi je najgore bilo. Nekako kroz porod da se odrekne to nekog standardnog života, završiš srednju školu, nađi posao, ženi se, znaš i do kraja života si u tom istom. To mi je bilo najgore nekako da se odreknem tog i da svi kažu da to mi je, znaš, da me podržavaju. Ali eto, uz neku malo veću muku sam uspio. Odricanja što tiče još, ja kao producent, beatmaker, mogu zaboraviti na izlaske, mogu zaboraviti na druženja, zatvoriš tu sobu, samo radiš, eto, to su neka ta odricanja. Izazovi sa beatoma, svaki dan je izazov. Svaki dan u svijetu neko nešto novo objavi, novi fazon, novi trend. Ja se trudim da ispratim to sve, tako da je to jedan od velikih izazova. Najveći uspjeh, nisam nešto bolesan za parama, mada je to veliki plus kad možeš da zarađuješ od tog što voliš, ali definitivno najveći uspjeh je što uopšte mogu da radim to što volim i što hoću da radim. Bilo bi pravo loše da radim nešto što mrzim, a moram da radim. U mom slučaju, ja apsolutno nikakve veze sa muškom školom nemam. Znači, muška škola se bukvalno u putu sreli nismo. Tako da, u mom slučaju nije bitno. Ja sam sve sam naučio bukvalno za kompjuterom, od sviranja klavijature do razumijevanja muzike, do te neke muške teorije, sve sam sam naučio, tako da ja mislim da muško obrazovanje nije toliko bitno. Ovako, po meni, krađa beata je kad bukvalno uzmeš, presviraš tuđi beat, svaku notu istu, bukvalno, znači kad presviraš neki beat, po meni je to krađa. Sad, sampliranje ima dosta načina, možeš ti uzeti neku melodiju kao ideju, malo je doraditi i oko svega toga svoju ideju staviti. I to može da stane po sampliranje. I sampliranje također može da bude uzimanje originalnih zvukova sa tuđih pjesama. Na primjer, kao što su radili u old school reperi Tupac i ti, oni su bukvalno radili tako što su uzmali dijelove tuđih pjesama i samplirali njih i oko toga gradili svoj taj neki instrumental. Mislim, nije Tupac to radio, ali on je na takve samplirane beatove snimao. Pa ne bi rekao originalnost da je nešto. Dan u ovom vijeku teško je biti nekako originalan. Više je to ko je prvi doveo neku vrstu muzike kod nas. Ja mislim da je to bitnije, ko će prvi dovesti neki novi trend koji je tamo negdje izmišljen, ko će prvi to kod nas da donese. Ja mislim da je to nekako bitnije. Strani zvuk. Slušam najviše Amerikance. Slušam taj njihov trap. Što se tiče beatmakera i producenata, najviše cijenim Scott Storcha.
on mi je idol, njega sam od malih nogu slušao, tako da mislim da taj neki njegov zvuk najviše cijenim. Galom Bubo, definitivno. Pored svih ljudi, njih bi uvijek izabrao. Ne znam, nekako smo se uklopili sa Džalom, pogotovo najlakše je s njima raditi. Pogotovo nakon te neke 4 godine rada zajedno. To je bukvalno 5 minuta dogovora kakav bit treba, kako to treba na kraju da izgleda i to je riješeno sve. Tako da mi je sa njima najlakše raditi. Perfekcionista najveći na estradi. Pa ne znam, sad što se tiče ovog našeg kruga ljudi koji radi u neku urbanu muziku, hajmo reći, ne bih izdvojio nikog. Mislim da su velike perfekcioniste ljudi koji rade narodnu muziku. Mislim da neko od njih, ne mogu izdvojiti nikoga, ali mislim da taj krug ljudi je taj, neki perfekcionisti su oni, ja mislim. Ja bih rekao tako. Zanimljiva stvar koja nam se desila je ta da smo prvo uradili bit za Milana Stankovića za pjesmu Branim te. Pravo sam se namučio da bi uradio taj bit, da bi Džale i Buba rekli to je to i da bi poslali Milan, da bi on rekao da je to. I da bi nakon 2 mjeseca, nakon što sam se ja namučio na taj bit ko budala, da bi nakon 2 mjeseca došao Buba i snimio na taj isti bit pjesmu Pravo vrijeme. I ja sam trebao to da prerađujem i da uradimo, da imamo pjesmovno Pravo vrijeme. I onda kad mi je meni to poslao, ja sam se za glavu uhvatio, ali eto, nakon cijele noći sjedenja, uspjeli smo uraditi Pravo vrijeme koje je izašlo i koje je ubilo sve. S obzirom da mi je ovo prvi ozbiljan projekat i da mi je prvi spot, zadovoljan sam dosta, sviđa mi se i pjesma i spot. Imam plan, naravno, još i pjesama i spotova. Što se tiče i bitova i muzike u globalu, ja nisam ni na pola puta došao još uvijek. Tako da, od mene bit će još puno stvari u budućnosti. Pa volio bi Žalom Bubom nešto da snimim, iskreno. I to na moj bit. To mi je nešto, ne znam. Volio bi tu kombinaciju da čujem. Gledali ste On Point na Imperija TV-u. Uživajte uz moje bitove, čujemo se još puno puta. Ćao!